Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тыххӕй. Лӕг, дам, бонӕн диссаг куы нӕ хъуса, уӕд ын йӕ цард ад нӕ кӕны. Цӕвиттон, республикӕйы онкологон диспансеры абон операциты рӕстӕг рухсы васт ахуыссын кодтой. Дохтыртӕ фыррадӕргӕй цы акодтаиккой, уый сӕ сӕр нал ахста. Хорз ӕмӕ сӕм ӕвӕстиатӕй ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ. Уӕдмӕ уал дохтыртӕ куыстой, раст цыма нудӕсӕм ӕнусы уыдысты, афтӕ. Кӕмӕн куыд йӕ фадат амыдта, афтӕ рухс кодта операцион фӕз. Улӕфӕн аппараттӕ та сӕ къухты даргӕйӕ кусын кодтой. Хи генератор диспансеры нӕй. Нӕ дзы куыста электрон тыхдӕттӕг дыккаг тел дӕр. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, иу ахӕм цауты размӕ электрон тыхуарӕг куыстуат диспансерӕн фехъусын кодта. Ацы хатт дзы ахӕмӕй ницы уыд ӕмӕ адӕм Хуыцауы фӕрцы аирвӕзтысты. Бамбарут ма йӕ, цы уавӕры аззадыстӕм, уый. Рынчынтӕ стъолыл, операци виппайды баурӕдтам, къухӕй кусын кодтам улӕфӕн аппараттӕ, телефонтӕй рухс сарӕзтам, цӕмӕй цы кусӕм, уый ӕмбаргӕ уӕддӕр кӕнӕм. Хуыцау хорз ӕмӕ ма операцийы кӕронмӕ 15-20 минуты баззад, ӕмӕ ма нын ӕй раздӕр куы фехъусын кодтаиккой, уӕд ма истытӕ кодтаиккам. Ныронг-иу куыд уыдис, афтӕ. Рагацау нӕ-иу бафӕдзӕхстой, ӕмӕ-иу уыцы рӕстӕг нӕ куыстам. Абон та нын ахӕм митӕ кодтой. Макуал хъуамӕ бавзарӕм ахӕм цау. Хи генератор нӕм куы уыдаид, уӕд нӕ фӕтыхстаиккам. Зӕрдӕ нын ӕвӕрынц, фӕлӕ кӕд уыдзӕн, уый нӕ зонын. Ӕвӕстиат службӕтӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты нӕ фарсмӕ, уый нӕ стыр бӕллӕхӕй бахызта. Цӕмӕн афтӕ бакодтат, зӕгъгӕ, фарстимӕ атындзыдтам электрон тыхдӕттӕг куыстуатмӕ. Куыд нын загътой, афтӕмӕй сӕхицӕн дӕр ахӕм уавӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цау уыдис. Диспансеры разамындӕн нӕ фехъусын кодтой ӕрмӕстдӕр иу аххосаджы тыххӕй, нӕ йӕ зыдтой. Рухс ӕнӕнхъӕлӕджы ахицӕн уыдзӕн уый. Рабӕрӕг ма ис иу ӕвӕджиауы хъуыддаг, медицинон кусӕндон нӕ хауы, рухсӕй хицӕн кӕй нӕй, уыцы организациты номхыгъды фыццаг категоримӕ. Афтӕ куы нӕ уаид, уӕд дзы рухс дӕр нӕ ахуыссыдаид ӕмӕ фыдбылызы къахыл дохтыртӕ не рлӕууыдаиккой. Фыццаг къӕпхӕны объектмӕ куы хаудаид диспансер, уӕд ма йӕм уӕлӕмхасӕн электрон тыхы тел цыдаид. Ныр та уал хауы дыккаг къӕпхӕнмӕ. По второй категории Дыккаг къӕпхӕны категоримӕ чи хауы, уыцы куыстуӕттӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг электрон тых хъуамӕ раттӕм 40 минутӕй иу сахаты онг ӕмгъуыдмӕ. Махӕн диспансермӕ ногӕй электрон тых раттын бантыст сахат ӕмӕ 18 минутмӕ.